Атӑл батальон йӗркеленнӗренпе ҫулталӑк. Мухтавлӑ салтаксем кашни кунах хӑйсен тивӗҫне ятарлӑ ҫар операцийӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Чӑваш Енре йӗркеленнӗ батальон салтакӗсене уявпа ентешсем те саламларӗҫ. Чӑваш Енрен вӗсем патне гуманитари пулӑшӑвӗ ҫитрӗ. Атӑл батальонра 200-е яхӑн ҫын, ытларах пайӗ Чӑваш Енрен. Халӗ салтаксем ҫӗршыва Донецкпа Луганск тӑрӑхӗсенче хӳтӗлеҫҫӗ. Фронтӑн малти ретӗнче тӑшмана тӗп тӑваҫҫӗ. Хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн иккӗшне Паттӑрлӑх орденӗпе, вуннӑшне Ҫапӑҫура палӑрнӑшӑн медальпе, 20 ытла салтака Ҫапӑҫури хастарлӑхшӑн иккӗмӗш степеньлӗ медальпе чысланӑ. Хӗсметри ентешсене республикӑра пурӑнакансем май килнӗ таран пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ку йышра Чӑваш наци конгресӗ те. Иртнӗ уйӑхсенче пӗрлешӳ пайташӗсем пысӑк ушкӑнпа пухӑнса фронт валли хӳтлӗх каррисем ҫыхрӗҫ. Батальонӑн ҫуралнӑ кунӗ тӗлне ятарлӑ виткӗчсене конгресс салтаксем патне илсе ҫитерчӗ. Ҫавӑн пекех ҫар тивӗҫне чыслӑ пурнӑҫлакан ентешсене пӗрлешӳ президенчӗ тӗрлӗ ҫи-пуҫ, куллен ҫӑвӑнса тасалмалли хатӗр-хӗтӗр, конгресӑн 30 ҫулне халалланӑ кӗнеке парнелерӗ. Тогда пуҫ чӑвашсене. Мы бойцы батальона «Атӑл» очень сердечно благодарим Чувашский национальный конгресс в лице Валерия Леонидовича за предоставленные нам гуманитарную помощь. Это сеть, маскировочные сети, они очень нужны сейчас. Особенно в данный момент сейчас зеленка. Пурне те сывлӑх сунатпӑр, халӑхпа пӗрле пулма чӗнетпӗр уйрӑмах паянхи кун. Пурин те киле килсе тӑвансемпе, халӑхпа пӗрле савӑнмалла пултӑр. Ҫӗнтерӳ пирӗн пулать. Республика кӑларӑм валли Донецк тӑрӑхӗнчен Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Александр Герасимов.